spotkaliśmy się z okazji Dnia Dziecka, który w zasadzie nadchodzi 1, ale my organizujemy imprezę tuż przed. Organizatorem jest Zarząd Osiedla Leśnego, ale mamy też sponsorów, którzy ufundowali nam nagrody. Przede wszystkim nagrody ufundował wójt gminy Czerwona oraz nagrody ufundowane przez sklep zoologiczny Pinka. Poza tutaj tymi atrakcjami dla dzieci jeszcze widziałem tam jakieś BMW. Może Pani coś nam więcej opowiedzieć o BMW? Też organizowali różnego typu zawody, choćby przeciąganie samochodów czy rzucanie oponami. Także też nam tutaj umilili ten dzień. W zasadzie po co takie imprezy warto organizować na osiedlu? Co to ma zmienić, co to ma wprowadzić? Czy to jest potrzebne, czy nie? No oczywiście, że jest potrzebne. To jest przede wszystkim atrakcja dla dzieci, integracja nie tylko dla dzieci, ale też dla rodziców, bo rodzice mieszkamy obok siebie tak naprawdę i często się nie znamy, a na takiej imprezie okazuje się, że zaczynamy rozmawiać z sąsiadem, z sąsiadką, no i później te relacje są lepsze, także uważam, że takich imprez powinno być więcej. Wszystkie atrakcje są darmowe, Zarząd Osiedla ufundował te atrakcje z funduszu, który mamy na taki cel. To dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że spotkamy się na następnej imprezie integracyjnej. Jak najbardziej zapraszam już niedługo, jeszcze w czerwcu.